Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Rahmat Nur dari Ruang Gardenia ingin menjelaskan tentang tata cara etika batuk. Etika adalah norma atau aturan yang berlaku pada masyarakat. Batuk adalah mekanisme pertahanan tubuh pada saluran pernapasan dan merupakan gejala suatu penyakit. Etika batuk adalah tata cara batuk yang baik dan benar untuk mencegah penyebaran infeksi dari sumbernya, agar tidak menular kepada orang lain dan mencegah penyebaran di udara dan lingkungan sekitarnya. Semua pasien, pengunjung, dan petugas kesehatan harus selalu mematuhi etika batuk dan kebersihan pernapasan untuk mencegah penularan infeksi pernapasan dengan cara tutup hidung dan mulut Anda dengan tisu. Segera buang tisu yang sudah dipakai ke dalam tempat sampah medis. Cuci tangan dengan menggunakan air bersih dan sabun atau cairan pencuci tangan. Tutup dengan lengan baju bagian dalam. Gunakan selalu masker bila sedang batuk terus-menerus. Demi kesehatan kita semua, mari budayakan etika batuk. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.